សូមអនុមោទនាស្ដាប់ព្រះធម៌ទាននៅក្នុងខ្សែអប់សម្លេងព្រះធម៌ខ្សែលេខ7២៣០ចំហៀងទី2សូមនេះក៏ជាការសម្ដែងដល់គុណបានដល់សេចក្តីល្អគ្រប់យ៉ាងទាំងដែលសន្សំក្នុងសម្ដានដែលចិត្តមកនោះជាកល្យាណមិត្តជាកល្យាណមិត្តជាប់តាមចិត្តសន្ដានដែលមកមានឱកាសពេលវេលានិងជួយថែទាំរក្សា មនុស្សយើងគ្រប់គ្នាណាទាំងដែលបានសេចក្តីសុខសពថ្ងៃនឹងតទៅមុខយ៉ាងណាយ៉ាងណាគឺដោយសារអាស្រ័យគុណគឺសេចក្តីល្អដែលសន្សំក្នុងសន្តានចិត្តហើយបើយើងនេះឯងហើយប៉ុន្តែក៏គង់មានរពួកជនច្រើនដែរដែលមិនបានដឹងដល់គុណនៃបុណ្យកុសលដែលបានជួយឲ្យខ្លួនបានកើតមកជាមនុស្សហើយនឹងជួយឲ្យបាននៅរស់និងប្រកបដោយសេចក្តីសុខ ក្នុងក្រុមគ្រួសារសម្បត្តិទ្រព្យយ៉ាងណាយ៉ាងណាក៏មានមិច្ឆាទិដ្ឋិយល់ខុសថារឿងទាំងអស់នេះវានៅលើខ្លួនឯងឬវានៅលើបុគ្គលដទៃណាផ្សេងដោយហេតុតែមិនបានមានសម្មាទិដ្ឋិបញ្ញាដែលយល់ត្រូវថានៅលើគុណគឺបុណ្យកុសលប៉ុន្តែទោះជាយ៉ាងណាការដែលមានបុណ្យកុសលសន្សំមកហើយចេះតែជួយទំនុកបម្រុងថែទាំរក្សា ឲ្យមនុស្សគ្រប់គ្នាបានសេចក្តីសុខរហូតដល់ទៅអស់អំណាចនៃបុណ្យកុសលនឹងបើសិនជាមិនមានបុណ្យកុសលបន្ថែមបន្តបន្តទៅទេនោះវាអាចមានឱកាសនៃបាបអកុសលឲ្យផលជំនួសក៏ដល់នៅសេចក្តីវិនាសស្លាប់ឬក៏នៅរស់ក៏មានសេចក្តីទុក្ខសត្វគ្រប់ប្រការដែលអំណាចនៃបាបអកុសលនឹងឲ្យផល អញ្ចឹងយើងគ្រប់គ្នានឹងក៏គួរតែបានពិចារណាឲ្យជ្រុលនៅក្នុងជីវិតដែលរស់នៅសប្តាហ៍ថ្ងៃហ្នឹងនឹងការដែលបានឃើញរូបល្អឬសំឡេងល្អធំក្លិនល្អដឹងរសល្អនឹងដឹងក្តៅតិចល្អជាដើមទាំងអស់ហ្នឹងត្រូវឲ្យបានជ្រាបថាជាកុសលវិបាកហើយជាផលរបស់បុណ្យកុសលវាមិនមែនវានៅលើអីអញឃើញអញលើទេវាមិនមែន ជាសត្វជាបកលជាទូខ្លួនយើងទេវាជាកុសលវិបាកនឹងប៉ុន្តែបើសិនជាបានឃើញបានលឺធំក្លិនដឹងរស់ដឹងផុតថាពៈក្តៅតិចនឹងមិនល្អទៅវិញនោះជាអនិច្ចារមមិនល្អអានឹងវាជាអកុសលវិបាកវាជាផលដ៏ឆ្អិននៃអកុសលកម្មចឹងហើយនៅពេលដែលតាំងចេតនាធ្វើកិច្ចការងារអ្វីៗក៏សូមឲ្យបានជ្រាប ดังฐานนั้นเจตนาจะตูกรรมให้บ่ถ้าประพฤติโดยโลภะโทสะโมหะก็จะอกุศลกรรมទៅบ่เจตนานั้นประพฤติโดยอโลภะอโทสะให้นั้นอโมหะอันนั้นเจตนาก็จะกุศลกรรมจังទៅกําเอาในแต่ក្នុងเนี่ยถ้าอันធ្វើเมียนบาปไอ้เมียนบ่อไอ้อันตา ដល់អញ្ចឹងអញសម្លាប់គេអញលួចគេអញគេប្រវាន់គេអញផ្លន់គេវាមិនបានឃើញអំពើដែលធ្វើនឹងជាតួកម្មដែលនឹងត្រូវមានអំណាចអាចឲ្យផលទៅតាមកម្មដែលជាពូជនឹងដល់ទៅមិនដឹងកម្មអញ្ចឹងមិនដឹងបុណ្យមិនដឹងបាបដឹងតែអញតែប៉ុណ្្នឹងទៅនឹងហើយសត្វកាយយៈទិដ្ឋិដែលមានកម្លាំងរូបរិទ្ធសត្វលោកនឹងឲ្យជាប់នៅក្នុងកិលេសវត្តៈ នៅក្នុងកម្មវត្តៈនៅក្នុងវិបាកវត្តៈគឺមិនបានដឹងអំពីការពិតនៃវត្តៈទេដឹងតែពីរឿងអញធ្វើដល់អញធ្វើអញ្ចឹងទៅវាមានឃើញថាចេតនាដែលធ្វើហ្នឹងជាតួកម្មឯណាហ្នឹងមានបានដឹងអំពីចេតនាជាបុណ្យចេតនាជាបាបអីដឹងតែពីអញហ្នឹងប៉ុន្តែសេចក្តីនេះយើង កាលណាបើបានពិចារណាសពគ្រប់ប្រការមិនជាអាចកំបាំងរហូតដល់ទៅមិនអាចដឹងបានទេបើយើងប្រឹងប្រែងព្យាយាមស្ដាប់ប្រធានឹងពិចារណាទៅក៏យើងនឹងអាចពិសោធន៍ហើយនឹងសិក្សាសង្កេតពិនិត្យចំពោះធម៌ក្នុងជីវិតដែលកើតឡើងក៏គង់នឹងបានជ្រាបអំពីការប្រព្រឹត្តទៅនៃចេតនាអំពើដែលធ្វើនឹង ដែលជាទូកុសលកម្មដែលជាទូអកុសលកម្មហើយដែលជាផលវិបាករបស់កម្មត្រូវកើតឡើងនោះក៏នឹងអាចជ្រាបបានដឹងបន្តិចម្ដងរហូតដល់ចាស់
bạn nhá có nâng khơi tay sự phía viện thô để cả lãng tập bản nọc. Vậy để tha chỉ luôn chỉ mà nụ chỉ sắp chỉ bậc khớ có phụ miền. Nâng ổ bạc đi xây này bạn nhá. Nóng ca đời dân miền bạc khô bạc vì nây sọc ngay. Cô tập răng răng chỉ dìm hời. Nâng về xong dân miền sạch thiê phong thế. Vợ ổn sạch thiê chỉ đàm tuân hay nốt và mình đang chỉ thả. Nâng chưa bạc trả giang na chưa bạc khô bạc vì nây ấy giang mệnh. Cứ bồi chia chỉ vật chùm buộc. Từ đây sắp bay rì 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 cam một con khăn ông lô tập năng. Đăng để thả một lần sắp ở việc sắp bay. Sắp bay để thả khăn lô sắp ta hơi sắp bay vì mình toàn ốc chật. Nâng sắp bay nà không prăng sắp bay. Bố việc chật chắc tới chẳng prăng sắp bay. Vâng tay tôi chỉ sắp lô không prăng sắp bay rốt từ đây sắp bay dạng ná. Tại đó tập về sắp, sắp tới tiếng mình chạy tới đây. Mình chạy tới nơi dưới đây sắp bài tới đây lên tế tiến. Nâng, vì bố ấy. Vì bố rồi bê để sắp lúc xoay ngược dưới đây sắp bài nâng. Bê bà lý về bàn nòm dược tư ốc. Lùi phong trọ thần nâm. Dược dưới đây sắp bài này sắp lúc nâng tới chỉ mùi ốc rồi lý. Sắp lúc nâng anh. Mình ai tầm bây bàn nơi chỉ mùi dưới đây sắp bài. Mà nói không bằng trái xoay ngược bằng to tự tiệt. Tìm một phút có sắp tới tên mình chạy. Nhưng cua tới niên bệnh thô xâm rạp đọc ra ai chỉ vượt dường. Đại dường niên tới đây trời ca bật nà chọn bàn rồi bỏ nà nà nữa. Trời chăm ở chỗ bà tới tam bệnh thô nó tiến thả đầm bây ở ba nơi rồi bỏ nữa. Cứ trời tài niên cả ọp rộng chùm ra anh bà nhà liệt bóng nơi chùm non để chọn bàn. Nên tớp ai đầm bây dường rùi phút ẩm bí tới đây khoạc hàn. Đại dương chọn ban rồi bỏ nà nà, trời ca rồi bỏ nà nà, có bố thì dương cực thả rồi bỏ nụ là o. Là o ấy là o mà đây tê. Thầy nà, chấm lại nà. Nâng, cua tại ai ở thầm anh nâng á, rốt ở ban rồi mời khảm. Nói chấm nông để chọn ban nâng, vì chẳng là anh chẳng tê. Cứ, ọt ban mình sọc chặt tê. Khá rốt đó, từ lùi phòng kênh rồi ban kê, khá có không bằng tay đầm bấy. Xoay ngược nâng ở ban đòi mật chỗ bay sắp rộp ca. Tình đất đồ ấy màu nâng dần ná hơi sức đấy trời ca chọn ban rồi bọc lại rồi bọc chụp lại nâng. To to từ tiệt. Nước nông lộp nâng tạm tịch nâng. Vì miền trời bọc lại chụp lại mà phê tập bằng nọc. Rồi tới nâng trời thuynh tròn nươi nai nâng rồi bọc nốt. Nâng chọn ban rồi bọc lại rồi bọc chụp lại xên tiệt. Vẫn tới cú sạp rồi thôi bàn dô hay sẵn kê tùy nết mơ cho. Tam phết rồi bỏ chẳng ốc để tha sát nát là o nát. Sầm phía rẻ pra nông còn là o. Sập cực sầm phía rẻ nâng. Nâng mấy mà nấu sát bà quân nâng còn sát còn là o. Cú ấy chọn bàn nâng. Nâng là o ấy là o mà lấy tê. Tăng tí chồng sọ lọt bạp chương xóm rút xóm riêng chẳng ốc. Vẫn tới cú ấy bàn triệt thả. Để tha là o nốt nát. Vì nữ khá nông chấp được bao nhiêu ngày nay tê. À vây đây là o, à vây đây là át, à vây đây là thả. Cô ở dương chọn bàn năng nó, à vây nó với mình mên. Nơi thằng khá rao này, nơi ở dương lũng bà từ xoay ngờ rộp tê. Tao biết ở vây từng ốc nó về nữ khá nông chấp được bao nhiêu. Đôi ẩm ná sốc hết sẵn nhá, cứ sẽ cái đây xâm qua tha là o. Sẵn nhá nó với mình mên nơi thằng khá rao này tê, về nơi thằng khá nông chấp được bao nhiêu. Tao biết nó cứ sốc hết sẵn nhá tê, để tha là o, để tha sát nó. Vậy vậy từng ốc năng lượng, bà gọt là anh bàn trâm tay chỉ ả râm này về nhiệt. Mùi bê, mùi kìa, dạng lươn rồi hát và trời cần lòng tư. Nên trâm tay chỉ ả râm này về nhiệt tại phần nọc. Đây về nhiệt nốt bàn cạt là anh hỡi, bàn khơi, bàn lư, bàn băng nơi ả râm nốt. Hỡi có miền ca cần lòng tư. Nên ca đây cần lòng tư nốt, có mình mên thả ả râm nốt nốt. Cần lòng tới rồi luật tới ban tới chụp chung nơi chỉ mùi về nhiên để ban khơi ban lư ban đăng hay tê. Phật bạc kia khăn ca rồi luật tới mình men ban tới nơi chụp kia khăn ông à tây tạ khăn ông ti cái lấy nà nụ tê ná. Về nhiên đây cần lòng tới có bạch tư. À vậy vậy để về nhiên ban đăng nâng có vị nè tới ớt miên tăng nơi lời. Năm hơi đại tha là o đại tha sát nô. Dân công chết được không bận thả bởi mình ban anh mình sốc chết nữa ná. Trời tới rốt mặt châu bay sắp rút đường bay ở ban. Hay bao giờ mình toàn ban tê. Xem ra về mình lượt bay nâng về mình chinh anh. Nâng cứ tha về ẩn tiết xa về trời ca về bật na chong ban na. Bật thật sở lanh và cơ na hơi. Cứ tha chong tới mơ chong tới chuộc.
sát na về là o na nực na ấy na chẳng bận tay tam tết bậc cơ nâng nữa na mình chạm bài dân từ xoay rồi phơi đầm na từ ngày chết ao từ nơi ao từ hot đấy về nơi cái đông chết rồi bao giờ ngày nay thì đã để thao sát là o để thao cù ở nực cù ở sơn cù ở bạch na cù ở chẳng bàn đâu về nơi hàng khăn ông thì chỉ mua dân này ảnh mình chạm bài từ đa đồ cái nào anh nói bật thôi sầm đây chắc nó ở dân đăng khuôn cái đục kia bởi dân mình đăng cái lại nâng tế dân ban tệ nuôi ban tệ hot sập rồi bậc cá chuồn cá thật sạch nát lo nát không phải người ban máu ban bảo ban ngày phóng sạch tặng sọt từ bên bạc không tầm rắm ở tại ban nuôi hot nát phần trai nát ở bề bề li ở lôi ở cá sao được thay sọt bạc đôi chân em à bây giờ thay sạch nát lo nát nuôi về nơi không chết từ bao giờ thay lo thay sạch thì ta ấy nơi bề la sập ở sân nhà đang bắt tới sẽ cái đây sầm qua thật sao là o nó bắt tới cao tới đây kia sân nhà máu thật thà mình chọn mơ một năm mơ một về mình ban nữa nè nâng nâng sao nó về tới nào bắt tới đôi khi nó sao nó về nơi nè về nơi cái nông chập từ bao giờ chẳng ai dân cầm đôi từ thạ là ngon ai tê chẳng đây là thà bao về mình ban mình sọc chập nữa nè ấy khoan phần nơi hot đầm bay thà từ rước ở ban hay đôi chị thà rồi bỏ nâng anh về sầm khăn na về chăm bệnh na tại tam phật rồi bỏ đừng ở nướng về ban hay về nơi không chặt rồi bao giờ ngày nay đây ta sập hệ sàn nhà nằng thiệt thế vô thế chẳng nói tiền không trăng thì nết bị cha rồi na nữa à vậy để thà là o đừng ở không lột nô từ nơi không chặt rồi bao giờ sắp bắt rồi hay nâng chẳng nâng sập lột giờ bao mình đang thua cả lại nâng tê mình đang chờ tha chọn ban ấy ở phật và cọt tê tịch thắng chọn ban làm đi ta ban lan nâng máu đấy mẹ nè anh nuôi về từ là này này nó ở bà ta ấy làm từ tháp ban là nuôi tiệt mà tôi thế mẹ là nâng cái anh nuôi đó nâng chân tiếng mình nuôi tiếng lan tiếng sầm phê đấy pra sập rốt thật sự lan ngang đuôi tôi thầm mẹ là nâng thế anh nuôi mình đang chật thả ở bậc cao chiết ấy nâng mau thì ấy tiền mau khi dân mình đăng thà rồi bỏ cái nông lục nâng về mình miếng chia rồi bỏ hào vây đầm bay thà ở dân tây ca và tha chọn ban thế tạm bết nhá rồi bỏ từng ở trong lớp mình sát mình là ở pro mình tiêm mình sát mình là ở pro chỉ xong kha rồi thôi tận tay ca để ao cầm lấy thật sát tha là ở nước cứ sập khe sành nha thì cái đây chúng con là sát là ở nước để ca chỉ mui nâng lục khe mui lịch chặt nâng lục khe mui lịch chặt nâng để ca là nâng đi chia sập khe này chặt mui để miên tập hết để thật nặng chúng con chăng giang nâng an ấy bà dân mình đăng ẩm pi ca ca lan này chặt hàng khăn ông sơn đan tế dân xem thà rập bòi nó là o men sạt men miền tầm lầy men cua chăng bàn men ọt bàn mình sập chặt tế không prang luộc và cây cành đâm khnì sập cướp miền cam pi về đi giang na đầm bay thà ở chặt bàn rập bòi nâng thấy chấm nai pe về đi rồi khai rồi nam tăng bị men rồi hốt đòi chăng pro hai để chăng bàn nơi rập bòi để tha là o sa nút tam phết từ nơi không chết rồi bọc luôn anh để khoan tại lâu phe cả lan bảo phê mà kia tại phần nóc tam phết na quân cha nhiệt nhôm bằng ôn kia cho bởi công tại lâu phe cả lan ắt miên rồi bọc na đầm bay ở dân chẳng bàn tê bởi công từ miên lâu phe cả lan không miên rồi bọc ấy không lâu sầm rạp ở dân sầm lạnh tình chết lai anh nâng sạch chạ thua phết chuyện thua phong tha rồi thua không lâu chẳng bởi sân chỉ mình chẳng tê mình miên bọc quân nuôi nai từ phe nhiệt tiền cả tê vì bộ bộ cơ để nuôi nai từ bệnh hiện tiền nữa rồi bỏ không lốp về nơi để không lốp thật đại bệnh té ca để miên bệnh nhà rụng luật nơi lốp hệ không sơn đan tới rồi bỏ vậy từng óc không lốp mình ai cần bay thả là o thả sát chọn chất rồi bỏ lốp bàn này nâng đôi chân ai dân cua để triệt quân ở bắc bờ thua nó tiến để chui rụng luật mà ở đây dân cục kia cầm ao dân nâng về nuôi hoạt tê đánh chạm cam ở quân không lốp đôi đánh chạm phần lượng phải làm tê nhớ nó bề trào bề trang một vật lá thề thề lộc thề chừng hộp thề đại thề chừng và nâng hơi nơi để không phân đánh chạm và lượm về làm tê khi nông về lề dốc vì bộ thằng ngày rồi đã đê mình đã đăng thằng ngày nâng về lưu cho bạn và cọp cái ca nghe bàn ấy thì hiện nắng dục là nghịch chứng đăng thằng lượm về làm tê nâng về lưu lời kề hai nâng tam tịch nam phần lưu và thua lưu đôi thằng ngày chân phần tay rồi vô đã đê đòi làm nát à vị chia tiền đây chỉ mong đây lựa ngập ngập chân chân tới mình đăng phần lưu bật thôi nâng lưu thay tha là o để cha để chân giang na tế nâng đăng mà ở đây là để nông sự phê một nét cứ à vị chia khởi cam mà quân để non mau nơi sự đây sọc tích miền túc cho ra miền sự đây những yên những ao cho ra đôi phần lưu một phần tê nâng không bằng đánh chấp phần lưu một phần tê
tôi chỉ mất phần la, tôi chỉ thuyện phần lọc, tôi chỉ đua, tôi chỉ ấy giang ná. Miền dịch đây tốc lùm bạc khăn khá, phân tay nơi tay trời ca, phần lưu một bê. Hay dân cổ rộp khá để đăng ngay, đăng dục sọc cổ rộp dân đai miền tay trời ca, phần lưu một bê lùm bê, vô mà thơ ấy đó. Năng dân miền phần lưu bà tích năng lưu tử chắc tử chân giang ná, phần thô ổ bà má bị đối chi phần lưu bà tích ná tên. Đại nôn màu nơi bị giao sọc ngọc, rồi hả sợi phần thô chừng ơ phần hành. Từ đây này dịch đây sọc ngọc giang tích bà gọt nó không. Đôi chấp về rương, sẽ đây trời cao và thân xâm bạch khăn ông lộp này hành chẳng. Cả nà bởi dân miên bệnh thua sẽ đạt tới ọp rộng bị trả rộn nà tới dân nâng bàn đăng thả cả nế. Vì mình chăm bạch dân nươi hót trời cao và thân chọn bàn chú lộp cái to tên tình đám cho băng cặp chạc nha tê. Cả nà bởi dân khơi thả đo dầm nà lộp khẽ để cao lan tới phần nó. Dân nâng miên bằng nhá đừng bây bằng ôn tới cam bệnh lệ biển rùm luật nơi lộp khẽ nốt. Càng nào bởi lô khẽ nâng rồi luật ổ thở hơi. Ở vậy khăn ông lô chẳng ổ ní ná. Bất mên tên mình ban phần tay về lớp bị ban đầu tiên. Mên chăm bách trời ca bật ná chọn ban ấy. Bị bố về cục về cron về cháy thơi. Về là mô âm hơi. Nâng ngay nhật nhóm ổng ôn bởi chọn ban phần bách khăn ông lô ní ná. Đầm bây ở ban tích và cột nâng cư rùng luật lô khẽ chùm nâng để chọn ban nâng tới. Về lên khơi ta lọ, về lên khơi ta sạch, về lên khơi ta cua ở trời ca và thân ai chọn ban. Về cục về cron hơi thì bố, con bị chắc nhật nhóm bằng ôn nâng ánh rùng luật nơi lô khẽ khăn ông xuân nâng để chật. Anh nâng bà trời ca chọn ban ở vầy nô. Đầm bây ở ban tích và cột, ở ai ở cục ở cron cư rùng luật lô khẽ khăn ông xuân nâng để chật. Rồi bóc luôn anh. Hơi để ai rùng luật lô khẽ ban, miên ca chùm ra anh nhá khơi nơi tô. Chúng tôi xong khá rồi thua để dân khơi thật cua ấy trở lăng cua ấy trời ơ nó ấy tới chứ mình tiên tử vinh ấy tới chứ tốt tử vinh. Rồi bỏ chẳng ơ khá nông lộn nóng trăm tay chứ ả rộm này về nhiên tới phần nọ. Mình miên chẳng dương đầm bây chứ nè bàn khơi bàn lư bàn đăng nơ vây vây chẳng ơ khá nông lộn phòng. Ôi vật khơi chứ tốt nơ rồi bỏ chẳng ơ khá nông lộn tử vinh tới. Năng năng, và cả nạp con mời cha, nâng ai trong luật lô khẽ bàm hời. Cả nạp con mời cha, thì cha nàm ở việc tốt và bần nào rồi bọc nông lục. Cứ vì cha rong nông ở cao lô khẽ nâng về việc tốt giang chùm bong mùi để dân trời khơi nạc rồi hời. Tốt hay nâng nà, để dân nông ở cao lô khẽ, ở sắp lô lùm mạc, nông ca chong bàm về nâng ạ. Vì việc tốt và bần nào rồi tìa tầy. Phần tế và dân mình tập rồi thôi, dân mình đăng tha, rồi bọc nông lục, vì việc tốt giang nà tê. Miên xùm nụ tím, là xạ xù máu tràn đá. Nhật bản trong cái rộp lục cử, nhật bản chung một bột thỏa tiền. Nhật bản chọn đăng làm bí, đầm náy được cam bình hình biến ta để dễ bế phần mát trong cá có sáng nơi cổ sở. Đầm bây chỉ ốc bạn hình say ở bàn đo nơi trái cứ bình hình biến. Rồi dễ bế và liên nơi khăn ông cá có sáng bằng cổ sở. Đầm bây chỉ ốc bạn hình say tiến. Trời tệ ở trái bế và liên chỉ chạm bạch ná. Hãy bê bê lê nó trái tầy dư. Dân không kết thả dân nâng prang prang. Rồi bật bạc đi bạc bật khô nâng khăn ông rìa ca bạm bì thang ngay, đọc thang ngay. Mà khai bì khai bây khai. Đâm bây ở bàn đo nâng prang hiệp biên. Nâng tạm tích nó rương lý về mình mến nó lê khá luôn dân. Chọn bàn bàn phơ ở vây ca bàn ca tạm tầy chùm nông khá luôn ai chọn tế. Dân trâu vô khá thua tầng lái, xâm rách nơi lơ hẹt bạch chạy. Cá để vô bật nắng có ai chậm bấy, chùi luôn dân ban. À mà chậm nay ta, đầm bấy ở thấp âm tí, ca còn vô nâng khá luôn. Tục đặt ai nơi lơ hẹt tiến, để bàn riệp chấm bằng cách lái nơi phò, đọt xóm cứu tờ tám hẹt nục. Nâng xùm bấy nơi khăn ông ca có sang bân cổ xoa đầm bấy ở ban, đo nơi bình hình tiền nâng. Ta mà dạy tê và lia đôi chìa Phật Sama Samput nâng cơ dư nạ dư chân kê đồng ốc. Ây bần tập màu Phật và chê cơ Phật dư nạ nâng mấy cơ pi à phong thay mà sang cắp ấy đây Phật và chê cơ Phật. Ây à kẹt xa vẹ Phật nâng cơ nông rồi viên mùi à phong thay mà sang cắp ấy chân tê. Ây xa vẹ đã tây tật tê cơ nơi cơ nông mùi sang cắp tê. Chập tăng tì ca phía co rồi bỏ Phật Sama Samput màu. Phần tay nâng cứ đòi xa ca để miên Phật Sama Samput bạp trắc. Tớp ai miên xa vẹ rồi bỏ Phật Sama Samput. Ây cho bởi dân mình chỉ nẹ co sang ba rồi mây đầm bây bàm chìa Phật Phật tế. Trâm đợt thà chỉ xa vẹ rồi bỏ Phật Phật đó.
hay bảo bệnh sản mát xăm quất mình bàn trả thế đôi bằng tập bị phát tạc cảm nâng tới mùi à xong khay thay đấy ạ à. Chẳng dẫn trở tới nơi mùi à xong khay rồi hô tư chẳng đó mình ai đâm bây mà trả đăng ấy luôn ai bàn thế bởi dẫn mình lên chứ nè có sao ở bàn chưa bởi phút rưu bệnh phải chơi cập phút chăm to tại bàn chưa bởi phút tớ ai bàn trả chẳng đôi chân này rưu này chỉ rưu mùi đầy dẫn trở trịa bằng tí cũng tầm lấy này bằng nhà trong ca trả đăng sạch chạp khô chỉ rồi bọc miên tầm lấy chỉ rồi bọc cầm rõ bằng tay đôi chìa nơi trong tên lý dương miên bà thua sạch đập đầm bấy chìa ô bà ca ra ôi miên bằng nhà thả sạch đập nắng hãy bằng nhà nâng anh có ai chìa xong khá rạc khám tạ tay ôi miên sạch đập bà tham tạ địch bạch rồi lực sắc xa ru bà thua đăng niên bà thua đây bà chung ruông chìa sạch bà cơ tu luôn dương bà ca xong là mọt nắng tam tích nữa cứ trăm tay kia bạc ra mặt ở khu tay bật nọc lực rươi rươi sắc xa rươi rươi ở khơi và cắt chắc bạc hôm nay thì nông cùng nứt cướp thở dây anh dây khuôn anh nâng kê sở xa anh kê nâng tê anh nhỉ dê anh phơ anh lực anh cứt tôi chỉ đập ra thua nâng dơ cho mình lên khuôn hơi cả đôi phần tay kia bọc cả đấy cứ nơi thì nông sẽ cái đây và căng thở anh đây là hồn đôi chân em cứ trời tới miền ca kia diệm tiễn cái nông ca đập ra thua nâng rươi rươi hãy ai tầm bay nâng rồi lực đăng chùm phuốc rưu vật hô đầy lại xên chân tới nên mà hô có đầy lại xên tới cái nông ca của bật tư hay nâng rồi luật tới có trăm tệ hô tệ bật nốc đây là rồi luật tư nốc mình chọc tại đôi sự đây bật căm tha chỉ sắp chỉ bật cơ chỉ tu luôn nơi nông hô này mùi này mùi nên ai cứ đầy dân ai xài xong ở bạc đi xài này ca chìm ràng bà nhà hay dân có mình đăng thả ca đầy dân bông pinh bông cửa sau thì một màu nâng là dễ phê dư và bệnh nạ để khi nãy giờ ai xong trong phát triển bọn lý khá nông xảy máy lý ai cần đấy ban xảy ra sao ta bắt tử mẹ sao ta bắt tử phá rồi ai cũng bắt tử bạc rồi dân mình đăng thả phê và lý này ca xong xong bọn cửa sau là bây giờ nâng dư bệnh nạ mọc hơi ai cực khuôn rồi khá nông xác xảy ra để nơi miền dạng đi thêm tiền dân miền ổ bạc đi xay đồng bây sẽ đập ra thua chưa quân bà rạp tử nạ trái hay bà rạp tử nạ trông lâu chẳng tới ác đồng bây đoàn trả đâm nơi sạch chật hộ bàn chẳng dân kịch nơi khăn bạch cho bọn nâng đời mình phơ ai ruộng rìa chất rứ miên sụp hiếp đôi chật hà ngọt cầm lăng chất đời kịch hà mình nghe nó tam bích tôi chưa mình nghe ấy rằng là tại cà bích vì mình men chỉ sắp và cơ tu khốn vì chỉ cà bích dân phân tan chấm ran bằng nhà đòi phần lư này bằng nhà ở khơi cà bích khi nông chỉ biết bắt được bằng đường tới rồi dân bàn tăng được khi nông sạch thiệt sạch hơi vì mình nghe bàn sạch thiệt nâng nó lại lấy bàn hơi chỉ đam tuân tầm khăn na đừng bấy chấm ran bằng nhà tám rồi dễ này cả để men sạch thiệt chưa cún rồi phút rồi thua rồi sòng được và thao về mình men sạch thiệt mà hơi là nâng mình đang phơi mấy mình đang nhiệt gì mình đang thay giờ mấy bao mình đang prôm sạp phong nè nằng ở lấy miên sạch thiệp prôm sạp hơi có ai miên ok là o na đừng bây chìm ra tại nhà tỏ tử nó chứ đôi chân nơi không sai ăn sầm lên bật khô ê tạ tật kia sai lệch ha sắp rằm buồn tiến miên sầm đầy ngầm tí khô ruột khô sạp ấy nâng là o sạp nè bật phút đề ca để bảo ông trung trang sầm đầy vì ả dụ ưu sma cho bình nhiên nàng nấm đầm bây giờ dân đăng thật ca ruột nơi sắp ngay nâng cứ mình lên chân ruột tê cứ khua ruột hê ả dụ cái đây phương thiệt cái đây vừa nhiên cái đây cho đằng hai ông chân chô ấy nâng vì mình lên chân ruột hê nả nhật nhông bóng ôn ông cười đọt đằng hai ông chô đọt đằng hai ông chân hay phơ tục nông chật bình tịch nữa đọt đằng hai mấy xùm lăng mơ cho chân nâng bình tịch tầm ế kịch hơi ngày nữ hay cho chân nâng đầy nơi ruột nâng ai đọc cho chô nâng cho chân nâng bị chọc chô chọc chân tư nâng tớ dân về nẹ ngóp rư cổ phần để cho nâng ọc nâng dân ai xâm lăng đăng chân tư tớ hãy đo tớ về ọc miên dân ngóp về phần để cho ọc bằng nâng tớ dân nè miên tớ cao cái nông tì gửi lại nà tiết tế miên cái đau cả hai miên khi bùi tế thấy anh chết ngọp hai đăng ngọp tớ cao đi nà tế anh khi nà anh sạch đăng miên anh chân tế nâng bởi đăng thờ bởi ớt từng miên khuôn ngọp phong khuôn được xoay ớt hẳn thác ngọp nâng ổ lúc miên ấy để cô ấy thấy chẳng ngọp lơ cả bao hoa ngọp lơ cả bao tức ngọp tam phơi ngọp ý ná ngọp tới cơ mà thì dơ ngọp ai tam phết bởi ớt miên dơ ngọp mên khuôn được xoay đằng hai ông ớt ai dơ nôn cao để mình đăng thua nâng bởi khay ná khay ấy mà lấy tế bởi thác luôn ai nâng bởi ngọp nhóm
xong ai tam xong rồi chứ không ai bị ngọt tay hông không ai bị ngọt nâng lam trả lát không ai cực nặng trả ra cho không ai kì phân kì băng kì cặp kì chạy nhằm chưa nhằm lòng bạc thấy dân lên để phêu phêu xmam xmam chân mạch ban miền là nam ở thần nê ao dân ai ngọt chê ngọt cho tam tự dân chân nữa và miền là thần nê bán thần nê có mọi ngọt tầm đoàn thầy mình chăm bạch thật xong rồi ngọt chơi ngọt cho xong rồi mình ban á thì chẳng ban thì dân tôi triêm sập rụp tầng ốc cầm ơi về tọa xa lấp bàn bây cầm ơi tọa xa lấp nâng về tọa tay ruột thua ở vừa khơi ruột thua khơi nhân thua ấy cứ thua ngọt nữa nè cầm ơi vừa khơi dân ngọt nó thua ngọt ấy bà thua nâng vừa ngọt tới đây về mình toàn ngọt nó thua về ruột rồi thua ruột nó thua ấy cho là hàm chân châu lắm nó về ruột nè chật khơi nâng về ruột chật lư nâng về ruột chất thùng khăn chất đăng rô chất đăng cái đau để chết đăng về rô về ăn miên dơ nè nơi rô hề nằm ấy phơi thiệt để cái đau để cao nằm bị căng anh chân phơi thiệt nâng về rô chỉ mùi khi nên chỉ vết rồi bao rụp nâng về men chỉ vết dơ ngay chỉ vết phơi thiệt với ăn miên dơ rô ấy cây cờ rúc cây bôi chia cây khoai bằng cung ấy nâng cây cờ rúc bôi chia nơi khăn bằng cái cả thế và để bà dân mình đắng thua ở nước về bà lâm mà thơ dân ơ kể cửa rục dân ơ kể thoại công dân ơ kể bồi chia dân ơ nà sợ bài nà thua ngọt nước về mà bà lâm thơ dân rốt ngày dân dân chết được bằng ơ đấy nơi bê là kể sợ sai kể cửa rục bồi chia thoại bằng công chết được không bằng ơ đấy mình đang được thua trong ơ nước về mà plom thơ dân ơ thua ảnh thua phương thiết nước về mà plom thơ khuôn dân vì nhiên nâng cho là em chân chơi nâng về một phóng phơi khá đuồn dên chân đập thua nó ở miền tỷ giao tầm bay ở khơi anh thả cà bít nó về chân mềm tên á hay dân chơi tập khóng phơi thả ôi khuôn khi nhóm nâng tập cao chàng đi ôi khuôn khi nhóm nâng tập cao chàng nô cùng ôi khi nhóm nâng cro lùng ba cùng ôi khi nhóm xuyạ ba giờ phùm nhóm khóng phơi bón phơi tiên ở xa xa lời khi nhóm tập cao chơi tê và đá tê và lô ôi bàm chụp thua dân đi chân đô tam bít khuôn rồi ở miền ở lâu ní nó mà khóng phơi và thay vì mình toàn ban khơi thế à nâng tam tầm này thì tam tạ lâu nâng cực vì riêng ọt miền dường sân thua bết nâng về chẳng ấy bây giờ không cần đầm bay ở ban băng cà bết tới về ban ruồi khuôn tia lâu tới về ọ đầm bay nâng thả thì cái đây bậc cam thì cái đây tre đi thả miền khuôn dường khi nông lộc này miền khuôn dường cả cam tạ là lộc nâng dường cơ rùm chấm nấy khi nông bảy hà rây giờ bậc cơ chẳng lái ban đó được phun bảy hà rây giờ bậc cơ để lộc ban đó từ bảy hà tiền đại chỉ lô cất ra thật trả lô nó nâng dân miền sầm mặt tập hiệp cực kia lấy nó nghe đại miền tập hiệp chỉ làm tuân đầm bay sắp đập thua đầm bay chưa đập thua này sạch trả thua đôi cho bảo ông sầm đại chẳng ai dụ cái đây phơi nhiệt cái đây tự nhiên cái đây tự liệt băng cài tự hái cài nến nâng đầu cái đằng này thì ọt tục đắc ở nơi lô chơi sầm đại thế thì vô tự bồi chia vô tự cọp vô tự chào thầy bảo ông sầm đại và thua trăng lưng chẳng à vì riêng cái thì vô ru cài tự đập từ cọp từ anh nó từ pro hài du lên kia tự nhiên về là luật tận tay giới bên đây từ nè ní ngọt nè nú ngọt mai ngọt mi ngọt me ngọt bón ngọt ôn ngọt ăn ngọt ấy còn ăn men từ đây là nai ngọt hài du lên kia tự nhiên về là luật tê ấy giới cái từ số cái từ tháp bên đó cái từ ngọt ăn ngọt ấy phải sang số tới không phân là rất nè còn ăn số đặt tê hài du usma trở về nhiên năng giờ tê cai giang trở ham từ mang anh chân tê tận tay đặt cái từ bị rồi tê đào tập về cái kỳ rừng ngọt ánh ngọt bón ngọt ôn ngọt này đi ngọt sập rồi từng ngọt mình khơi thua về rồi luật nữa thua ngọt thì bảo ông từng đây nha thua nó về rồi luật prasha rụp cái cho miên là nang ngọt cứ ớt miên này ngọt tê ấy ca để đo cái hỉ tiệt nó cứ ớt miên chiệt ca rồi luật mà nó sập được quên nào đấy nó để đo cái hỉ tiệt nó cứ ca rồi luật cái lệ rồi luật thì cái đây phải căn cứ bậc cam thua ngọt nó thả sập bậc cơ tu khuôn ngọt nó về rồi luật thua nằng tề hãy cho bậc dân mình đang thua nằng tề cứ tập thành tập cao chỉ tề là đa về miền ấy dùng khăn nơi cái nông nghiệp này thì cái đây bậc cam bậc khuôn này ngọt cả bài lớn tiền anh khơi anh lư anh đăng cam bậc quân dịch tết anh ngọt đây nữa mà Phật hằng sa ra nằng kẹt cha hà mẹ